Seki mo kontan avek Bondie, seki li koz de plizier fason. Pe vini an rout, ti ena omwin trwa polisie ki pe zer sirkilasion. E biensir, mo pe oblize fixe lor zot pou atann bann instriksion, pou gagn direksion ki pou fer, ale ouswa arete. Lesintespri toutswit inn kaptiv mo latansion. Li dir, mem fason ki to fixe to lizie lor sa polisie la pou kone si to kapav avanse ou si to bizin arete, koumsamem dan lavi toulezour, nou lizie bizin fixe lor Lesintespri pou gagn bann direktiv pou nou lavi. Mem fason nou respekte lotorite ki enn polisie ena lor sime ki gouvernman donn li, sa iniform li mete la, donn li lotorite pou fer sa, e si to pa obeir so linstriksion, to pou gagn problem ar lazistis. Me get sa kouma interesan, kouma Bondie dir nou koumsa, nou bizin fixe nou lizie lor Zezi. Fixe nou lizie lor Zezi. Sak moman nou lavi, sak zour, sak segonn, sak minit, nou bizin fer an sort ki nou fixe nou lizie lor Zezi pou kone ki bizin fer, kot pou ale, ki direksion bizin pran. Lom, li fer boukou de proze, li fer boukou de plan, li ena boukou rev, me se volonte Bondie ki bizin fer. Nou pou rapel zordi ki nou bizin fixe nou lizie lor Zezi pou atann resevwar bann instriksion pou nou lavi. E nou kone, parey kouma sa polisie la demann instriksion pou zer sirkilasion e osi pou proteksion. Pa kapav fer bann loto dan diferan sans al anmemtan parski pou ena aksidan. Donk, nou bizin obeir bann instriksion pou nou prop lavi, pou nou prop proteksion, sekirite e bien-et. Lape de Die avek zot.